Di Labuan kan banyak wong lewat, jadi murah paketnyo. Pi, nyo tahu jalannyo, Ki? Ya. Oh, yang untuk tol bae, ya? Kalau untuk dusun paham kau? Apa? Kalau dusun paham, ya? Dusun, iya. Telepon ke Umi, eh. Mohon ini, apa, Uung nak ngomong ke Uung, eh. Umi nyuci baju, minta nyuci dulu, jemurnya dalam rumah. Yo, bersih rumah baru, cuma hilang. Telepon ke Umi, eh. Mohon ini, apa, Uung nak ngomong ke Uung, eh. Umi nyuci baju, Umi tadi nyuci dulu, jemurnya dalam rumah. Jadi balik lagi nak beres, ya? Yo, bersih rumah, males Umi nak.